Uyku apne tedavisine cihaz olarak bahsedilen şey CPAP tedavisidir. CPAP cihazları uykuda hava yoluna hava pompalayarak çeşitli maskeler yoluyla hastanın solunum yolunun açılarak hava kesilmesini önleyip kan oksijeninin düşmesini engelleyen tedavidir. CPAP tedavisini her hastaya verebiliriz. Her hasta adapte olup kullanabilirse yararlanabilir. Fakat CPAP tedavisinin en büyük dezavantajı hastaların ancak %30'u adapte olup kullanabiliyor ve hastalığı kalıcı olarak tedavi edemiyor maalesef ki ömür boyu kullanılması gerekiyor. Cerrahi tedavi bu açıdan daha yararlı, kalıcı tedavi şansı veriyor hastalara.